rire, mi rire. I don come back again. The GA South Ogbeke, MC Ogbeke, the king of Gonshi, he don come back again. I wan goshi the SARS today. Na the SARS na dey get today video. Na SARS for Nigeria na dey get today video. I dey para, I dey vex. I dey vex. More na see coronavirus dey happen for inside Nigeria, for Africa. SARS dey wan still go arrest Yahoo boys there. Una no get sense, mini kiron. SARS, una no get sense. Ko wa wo ho. O wa wo ho, SARS, o wa wo ho. Uyeme wa wian. Afori wa wian, SARS, mini kiron. One gate man for one compound, na he carry phone. Hello? Well, hello, SARS. Come see my boss just carry Ghana must go money, come ask just na Yahoo boys dem. Muna come arrest dem. For today, blessing na April 1st. The SARS no really get sense, so how? Na once dem blow am, wow, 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 wow. Una wan come arrest again. For the coronavirus matter wey reach dey ground so, I hear say government go borrow money for World Bank. The money wey be like say SARS don seize for inside Nigeria since, if they bring that money come outside there, they fit take solve coronavirus case. If I dey talk, una say I dey talk anyhow. Make una dey listen wetin I dey talk first. Make una dey listen wetin I dey talk first. If I dey talk, una say I dey talk anyhow. Nigeria dey go back, una say we dey go front. Sure. I come even see am sef say no be only the leader dey spoil the country, na everybody dey spoil the country. Everybody na dey spoil the country. Na SARS dey blow come. Wow, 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 wow. He say, na dey crack. Where's your boss? Na the boy say, "Shona Rico, April Fool." Na so the boy tell them. Na SARS pull am for head. Na dey arrest the boy, say, "You're under arrest." Na dey carry the boy go station. See wetin dey happen so for Nigeria for coronavirus matter. Na dey carry the boy go station. Oh yeah, wetin happen? Write your statement. The boy say no go school, say he no go fit write. Na police, okay. Oh yeah, dey talk more, dey write for you. Na police carry pen and book. As the police dey write, as the boy dey talk, na police come go write say, "And we catch him with gun." Person wey no go school, so na say, "Ta, officer, why you take see me with gun? You hold me with gun." Na officer say, "Shebi talk say you no go school." Na say, "April Fool." Na dey put am for cell. The boy don fool SARS, fool police officer, they come put am for cell. And the worst part sef, where the boy take dey work, na gate man for kiosk house, for wood house, na the boy be. Abeg, una release the boy. No be the boy cause this issue. Na those SARS wey be like say they get long throat. Una go seize money, seize money from year to year. We no dey see wetin una think wetin dey do for Nigeria. Una dey sit down press the money. Na God go